pronoms personnel complément d'objet direct, COD. Le pronom personnel. هنقول لكم مثلا هشرح لكم بالعربي الأول. بقول لك أنا أقرأ الكتاب. أنا أقرأ الكتاب. الكتاب مفعول. بس أنا عايز أشيل المفعول ده وأحط مكانه ضمير. بقول أنا أقرأه هو. يعني بشيل الكلمة كلها وبعوضها بضمير بحرف واحد بس. نفس الموضوع في الفرنسي. بصوا هنا. رامي برون سو ليفغ. رامي أخد الكتاب ده. بنقول رامي أخدو. Il, oui, il le prend. Il le prend. فسو ليفغ شلناها. وحطينا بدلها le. بس نحطها فين؟ قبل الverb. قبل الverb. حطينا le ليه يا جماعة؟ عندنا le ولا وال apostrophe وليه اللي شفناها في الارتيكل ديفيني. لو كانت الكلمة اللي عايزين نشيلها مفرد مذكر نحط le. لو كانت الكلمة اللي عايزين نشيلها مفرد مؤنث بنحط لا. لا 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 غوب. منى بورت سيت غوب. بتلبس الفستان ده. غوب مؤنث. بنشيل كلمة سيت غوب ونحط لا بس فين؟ قبل الverb. لما يكون le verbe commence par voyelle, le verbe أوله voyelle, فنحط L apostrophe سواء مؤنث أو مذكر. يعني par exemple, Mona achète sa montre. ناخد example من هنا. هم أصلا في غلطة في الكتاب. بنقول Mona une robe, voilà la robe, نشيل la robe دي, نشيلها ونحط بدلها ايه, pardon, نحط بدلها ايه, sorry, نحط بدلها ال apostrophe هنا, يعني هتبقى ايه, هتبقى منى ال apostrophe عشت. ليه حطينا ال apostrophe؟ عشان الفيرب اوله فويل. ماشي. ليه رامبلاس ان مو ماسكولان او فيمينان؟ ان مو ماسكولان او فيمينان بلوريال. ليه؟ يعني علي انفيت سي زامي, صحابه علي, لي زانفيت. لي زانفيت بنحطها فين؟ في او بين السوجي والفيرب. جي بريباري لو ديجوني. جو لي بريباري. لما J'ai acheté cette cravate, je l'ai acheté. Il a acheté ses pantalons, il les a achetés. J'ai choisi ses lunettes, je les ai choisies. يعني الverbe لما يكون متصرف في الpassé composé يا جماعة مع avoir, بقول كويس. الverbe لما يكون conjugué في avoir, في passé composé مع avoir, فالparticipe passé هيكون عنده علاقة بإيه؟ بال COD. يعني j'ai préparé le déjeuner, ما عندناش مشكلة, je l'ai préparé. J'ai acheté cette cravate, cravate دي féminin. هنعمل إيه؟ je l'ai acheté ونحط E عشان féminin, فنحطها في الباست participle, في الparticipe passé. Il a acheté ses pantalons, il les a achetés. Pantalon جمع فحطينا S هنا. J'ai choisi ses lunettes, et lunettes مؤنث جمع فحطينا ES في الآخر. نيجي هنا. Ses fleurs sont superbes, je les ai achetées au supermarché. Où sont les clés? Je les ai oubliées, je les ai oubliées dans le taxi, pardon. Ta photo est dans la voiture, je l'ai pris. L apostrophe عشان E, عندنا AI. عندنا فويل. منى et Ali sont arrivés au Caire, je les ai vus. Tu cherches la carte de France? Non, je ne la cherche pas. La carte, Mouannas. Tes vacances, tu les as passées? Les as passées? Où? هنا بقى هنعمل choisir. Il part à quelle heure? On va préparer. Vous faites. Tu viens. Oui, je l'ai. À l'école. Quand vas-tu à l'école? Cette photo est belle. Ces biscuits sont bons. Et ces belles cravates,
Je les ai choisis. Merci.